Salceda. Padagas ang paghatod nin serbisyo asin pagpadapa. Sa gabos na albayano, Kay kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomiko kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang marena, hapon pagraray sa gabos ng mga parantaway. Sabado po ngunyan. Minapasaindo na naman ang programang Tudi sa GB, Albay Ahead. Hatod sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-ireba naman kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Nga ni mag-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Ino po garari ang sendong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Sarabay-sabay kita digdi sa programang ini. Maray na hapon po sa Induga Boss. Sa mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast. Ang samuya pong pataratara pangungumusta tabi sa Induga Boss. Mga nakatutok sa Facebook Live, sa YouTube, DCGB News Online, DCGB App, and of course, traditional radio. Sa mga lugar na pigabot man kan sa tuyang programa digdi sa Kabikolan sa enterong Pilipinas. And siyempre sa enterong Kinaban. Si Nems Flora sa Lado Technical. Ano tabi, okay na kamo dyan? Sige, so dara-diretso na pakitakan sa tuyang mga istorya digdi sa
programang ini. Ayan. Kulibat ko, puon kasuwapon, nag-arasumir na sa pwesto formalmente sa mga newly elected and re-elected barangay officials. Lalo na sa mga SK officials kadaklan mga baguhan. Ayan. So iba nga ni, nagkaigwana nin first regular session ninda. Ayan. Di pahit na pahit na kamo. Ayan. Kung susendong mga sinurumpaan, iyo ang gibo nindo. Nagsumpa ka mo sa mga opisyales lokal. Seremonyal. Iyo. Pero, ang sinumpa nindo sa mga tao. Na kamo magibo kan sendong mga pangako. Itataw nindo ang serbisyo sa komunidad. So, iyan ang babantayan kan mga residentes kan barangay. Kung susendo mga binuhian na pangako ka nakaaging karampanyahan, na I suppose iyo ang nakatabang, nakaingganyar sa mga tao na magboto sa endo, iyo man iyan ang babantayan kan mga tao. Nagtuga nga si kapitan na araw kay ni, nagtuga nga si kagawad na araw kay ni, ilingon tanaw ngaya. Taan pagsisingil sa indo kung ano sa mga tinuga nindo, mangyayari sa masunod na perila naman. Hiyo? O di, good luck na lang tabi. Good luck na lang tabi. Yan, sa Gabos. Marinapon kay amigong King, dyan sa Bunker. Merry Christmas, migo, tabi. Salamat po sa imong padagos na pag-antabay digdi sa tuyang programa. Okay? O, sige, good luck po sa indo sa mga nagturukaw na. Pero do not expect na ining Disyembre, igwa na kamong makukuang bonus. Dahi pa tabi. Dahi pa. So, honorarium sa na. An maresibikan bonus ngunyan, so mga nagkarandidato gilayon, nailihir gilayon. So mga magtarapos na kansa ng termino, igwa pa sinda ki makukuha ngunyan na Disyembre. Iyo? So mga nadaog, na ilihidong opisyales before, igwa pa sindang chance to receive their 13th month pay. Iyo? So mga baguan, suminaturukaw pa sana, bako so re-elected, so mga newly elected, di pa ka mo pwede sa 13th month o sa Christmas bonus. Iyo po, klarado tabi yan, tabaka pag-abot ka ng oras, may aranap naman. Di kami ngayon nakaresibi, you are not yet qualified to receive that 13th month pay or Christmas bonus. Ayo? Iyo tabi, klarado tabi yan. So mga minaarasumir, so mga baguan, dahil pa ka mo entitled to receive that kind of benefit. Iyo po? Ayan. Okay, sige. Sige. So, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Puon kasuod almost all of the LGUs or mga iba pang mga private entities digdi po sa tuya, igwa na kaitong sa mga pailaw sa Pasko. Iyo? May mga pailaw sa Pasko. Opening kan sa indang mga Christmas village. Ayan. That will serve as an
tourist attraction kanayon sa mga lugar ninda. Iyo? Pagarayunan. So iba nga may mga pa-contest pa. Iyo? So iba na mga LGU digdi sa tuya, may mga pag-gimmick. Kaso banggi, dakol na mga LGU ang nag-open kan sa indang Pascuan Village with Manila bands. Iba-ibang klaseng sumatitibay na mga banda. Ang sabi ni amigo, sapatos na may markang bono sali sa supermarket. Ayan. Okay. So sabi ko nga so mga LGU na nag-open kansendang Pascuan Village, may mga pa-concert. Iba-ibang banda so nagdarigdi. Yan, sabi nga ni kaniba, may nagluluwas baga, nata nga yata si Kong Joey, iyo an nag-sponsor or part kan mga pagdarakan mga banda digdi sa Kamalig, Ginubatan, and iba pa. Ayan. Ang paliwanag ni Kong Joey dyan, nagtatabang masya na siya sa LGU, buda sa SK. Nagtatabang masya na. Tadinulok siya kan ibang LGU, ngaya kong pwede tabi maayudahan lamang taon may pabanda digdi may matugtog lamang. That's why nag-ayuda man siya. Yan. Maliwanag yan. Yan ang paliwanag niya. Kung nababasa nindo ang gusto sabihin, that's it. Yeah? Okay. Sige. Kaso, banggi, nagkaigo kami chance na makapasiring duman sa Pulangi. Opening kan Oyangi Festival. 1-month celebration, December 1 to January 1 of 2024. Duman sa Pulangi Public Kiosk, dumang Ginibo. Igusinda ki Parade of Lights. Gabos na barangay, 44 barangays sa Pulangi nagpartisipar. Pagarayunan tatanems ki karosa. Ginaramit so rescue vehicle kan barangay. May mga palamuti, gabos-gabos, mga dekorasyon. Yan. Ayos, panuon kitawo so kiosko. Maski nagturo tagiti later, pero di nag-arali sa mga tao. And igwa masinda ka tong parol making contest. Yan. Nakadisplay duman sa mga magagayon na parol. Gibo kan mga barangay. Yan. Pagkarayunan talaga. And aside ka ito, ang fasad o prentera kan munisipyo mula sa Kataraning, pinano kiilaw. Luman sa ceremonial na pagpailaw, kan pinailaw na tatanems, abaan ang gayon mananggad. Ginibuhan pa nila kitanel. Itong tinampong ito sa ampangan kan munisipyo, so tinampo sa ibabaw ka ito, paano kiilaw? Pariyo kaniyaon sa daraga. Sa daraga baga, pundigay sa may BRT, sagudong sa pinakaporo. Ang tinampo dyan, maliwanagon ta, nagkakutay sa mga ilaw.
7,000 bulbs just sa Daraga. Duman sa Pulangi, in the comparetong metros, sa ibabaw, kinutayan man ki mga ilaw. At ayon, uso mo niyan, tunnel of lights. Yan. So mga barangay, actively nagpartisipar and may mga corresponding prices. Kung di ako nasa sala, saro naman sa mga nakareceive ki premyo, dakulang premyo, Barangay Lanigay, Barangay Ubaliw, tabay pig-categorize man sinda sa mga upland barangay, sa sentro, sa Rinconada area, and iba pa, pig-categorize man ito. So mga naman upland kaya sinda man magralaban-laban. So sa sentro man, sa Rinconada area, duman man. May mga premyo. Dakula sa premyo. Kundi garo dinugangan pangani. Yan. Siguro mga more or less 2 to 3,000 Pulangenyos ang yaon duman nag-atindir sa opening kan Oyangi Festival. Yan. Ano? Okay. Everybody happy? Mga maugmahon sa mga reyaon duman. Lalo na kan magkaigwa ki fireworks display. Perang minuto siya to. Alawig. With no less than the Congressman Joey Salceda, yaon mismo duman. Na primero taga duman siya sa Pulangi. And in support man sa iyang pamangkin na si Mayor Adrian Salceda. Maugmahon. Kaya kaso banggi, lagadi si Kong, lagadi sa opening kan mga yan ang Christmas village Paskuhan Paskuhan dyan sa Kamalig. Duman man sa Ginubatan, lagadi siya. Para mas na maging presente siya sa okasyon. Iyo? Okay. So, thank you very much, Tabi, sa araw kaya na mga pagpapaugma. And ining mga bagay na ini, this will run until New Year. Ayan, ano? Diyan sa Albay Tatanems, sa aga pagayod, magkakaigwa kan opening man kan Paskuhan sa park. Iniling, o dyan baga, siguro nailing manindo, o yan na dakulao na akasya dyan sa may Capitol Annex. Pero yung aldaw na yan dyan, na pigtarabasan, pigtrim, muna sa mga, mga sanga. Gabos na sanga, pinaruputan kay mga Christmas lights. Sa agang banggi, mailing nindo yan, ta sa agaan poon, pati dyan sa Palibot kan Park, pano man ang mga ilaw, iwas sa ibabaw dyan kay Christmas tree. So magayon baga, magayon na mafilta ang essence kaning Pasko. Bako? Maski na nga ni sabi yung tang tios ngunyan ang banwa, pero at least mafilta lamang ang Pasko sa anong ara kay ni sa simpleng paagi. So iba man sa Sawangan Park, kung di ako nasa sala, baka next week pa mag-open man dyan sa Paskuhan sa Sawangan. Yan, sa city government man yan. So ibang mga LGU, nagpuo naman gayod. Yan. Igo lamang kipasyaran so mga tao. Kanya-kanyang tema. Sa Manila ngani. Pa orugaran kan Christmas decors. Bako? Talagang gigestos ang kimaray. Diyan sa Cavite, igo diyan nailing kita sa television na Christmas around the world.
iba-ibang mga tourist destination, iyaon sila yan. Binurugtakan ke an simbolo kan sarong nasyon, araw kayo ni, iyaon. Eiffel Tower, halimbawa, sa Paris. Tapos, Liberty Statue kan US. Igwa, diyan sa talagang gigestos ang Kimaray. Iya po. Taod-taod sa pagbalik po kan sa tuyang programa an iba pa. An oras hatod sa Indokal. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Nor Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Nor. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Oh, mayor no dekat ang kalbi ka po lang ginamahigos ang orago na albayano yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit, maugmang, pulang inyong maugmang kahimanwa, buong puso sa pagtabang, uragon talaga sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo, pag-uswag, maihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo, salamat sa pagpadaba sa kabusta pulang genyo. Joey, Kuya na si Kong Joey Salceda ang idulukan nasa dainang iba yung Salceda. Padagos ang pagatudnin, serbisyo asin pagpadaba. Sagapos na albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, an idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Don't think sorry's easily said. Don't try turning tables instead. Bueno, so dire-diretso pa kita kay sa tuyang mga istorya digdi sa tudi sa GB Albay Ahead. Ayan, okay. Sige. Alato na. Oy, by the way palang tabi, so mga naggraduar sa Albay Central School, regardless kung ano ka mong batch, you are invited na mag-atindir. Ito na. Okay. Iyo po, so nag-text digdi manungod sa ano yan, kay, sa pagpa-operar. Yan. Mag-prepare ka sana po. Kay may apoton mo na tabi si Doc kung napira ano po sisingilon sa imo sa endo. Okay. So sabi ko nga ni tabi mga tugang, so mga nagpakatapos nin pag-eskwela sa Albay Central School, regardless kung ano ka mong taon, mag-attender tabi ka mo sa first General Alumni Homecoming sa Albay Central School on December 28. December 28. Iyo? Imbitado tabi ka mo. Ang host ngunyan, so grupo nara engineer, ano itong batch? Nalingawan ko, ugaring. Nalingawan ko, ugaring. Pipadigyo ko nga nito, at nga niya ako mang-imbitar, may siya nata sa aga
sa aga, pagilingan mo sa simbahan, kulibatong kugararay. Basta ang iimbita ng tabi ka mo, ha? So mga nagpakatapos sa Albay Central School, diyan sa Albay District baga, ha? First, iyan tabi, regardless kung ano ka mong batch, anong taon ka mo, imbitado tabi ka mo. Dakul ki mga events, dakul ki mga pakawat na mangyayari, gigibuhon. And hopefully, dire-diretso na yan. Kada taon, iguana ka yan kay ma-sponsor. Iyo po. Okay? O sige. So, sabi ko na nga ni mga tugang, ay taod-taod tabi, may handang o kaya handog pa sa salamat man sa barangay Banyadero, Legazpi City sa pagingenot ni punong barangay Art Marco diyan sa may Samuya sa barangay May. Batse naman sa programa papasurong paon sa mga appointed officials, mga barangay tanod, BHW, BNS, Lupon, papasurong paon, dyan. Kaya taon-taon mapaaram ako ng amay-amay. Tapos, sa mga newly elected man, siyempre ka na yun. And sa mga tapos na kansenda mga term, tatarawang ki mga recognition. Yan. Ang guest speaker, si Alcalde G. Rosal, kan Legazpi. Siya ang mapasumpa. Then after kan programa, yan, sayawan. Ano? Sayawan, Bariliya na. May banda gayon na matugtog dyan. Sa Banyadero. Iyo. Ayan. Kaya pala kasubago, duman sa may gilid, grabe ang pigluluto na mga pagkakan. Pati na ano-ano ning pupulutanan. Ha? May mga rolamisa naman dyan. O, kaya behave ka tabi, behave sa mga madiriyan. Ano? Mag-urog masana. Hindi magpasaway. Magpasaway, iyo mabayad sa sound system. Kung banda baga yan, tatanems, kung banda, matindi yan. Bako, duruda ko lang dyan ayun ang babayadan kung may magpasaway. Kaya behave siya na. Dae ki magpasaway. Mag-urog mo siya na tabi. Ayo? Libre man ka, boss. Libre man ka, boss. Dahil ka madyan ka sana, makipag-ugma ka sana. Ano? So, dahil siya na magpasaway. Iya po. At siya po yan, taod-taod, ako nga niyan na tukahan na mag-MC. Adi, sabi ko, no problem, pahit, baga. Kaya, taod-taod, bago mag-alas 5, na kita, mapaaram na kita. Iyo? Okay. So, balikan tetong ano yan ang opening kan mga Christmas festival. Ano? Kasubanggi ugaring, dahil naman nagtao ki message si Kong Joey doon sa Pulanggi. Medyo nga ni nagtuturo tagiti. So, si Mayor Raymond Adrian Salceda na sana. So, nakuha kami ki mensahe para sa mga taga Pulanggi. Dangong kung taraw tatanems, sa primerong parte, isabay mo na sa dua. Ngayang biyo pa. Ano? Ayan, so opening kan Oyangge Festival, message ni Alcalde Adrian Salceda. Ayan. Pamangkin din ni Kong Joey, si Raymond, si Adrian, Kap Nonoy, kumbaga. Ano? Okay na tabi, Tata Nems? Sige daw.
Colye, and of course to our ever dynamic and beautiful Vice Mayor. Sa panguna po ng ating Vice Mayor at sa Sangguniang Bayan members, nandyan po si Board Member Juan Miguel Congcong Salceda, Councilor Noli Samlero, Councilor June Villar, Councilor Bernie Broncano, and of course Councilor Russell Santayana Florin. Of course, to my ever-supportive department heads, sa mga nagagayunan, may nagsisiksihan kong mga department heads. Sa atang mga payaba, may aktibong punong barangays and SK Council, sa atang mga uniform personnel, head by Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, sa inyo po nga amin, payaba kong Banwang Pulangi, isad na Diyos maray may mapagpinayabang Pasko, tabi sa inyo nga amin. Sabi po paganganinin raka na essence ng Pasko, amo po kan kanapagpakitan natin ng pagpayaba sa ating pamilya, sa ating kapwa. Pagpatawad sa mga nakaaway, mi kan pagkarasad ta po bilang isad na banwa. Kaya po, Christmas is about opening our hearts to those around us, embracing the spirit of generosity and spreading love in every possible way. Kaya po, sa ikadwang taon ni Kansatang Uyanggi Festival, Paskuhan sa Pulangi, Kansato pong tema, Pasko sa Pulangi, Paskong Pagpayaba. Kadi pong selebrasyon ta, amo po kadi kan makulor mi mugma na regalo ni kan local government unit mi ikan 44 barangay ini po para sa ngamin na Pulanggenyos. Kadi pong usad na bulan na aktibidad, amo po kadi kan pinagtarabangan na di sana po nate kundi nate ngamin para mapamati po sa Banwang Pulangi kan sateng pagpayaba. Sa makalipas na mga daw na sobrang busy na po namin, nakita ko po kung puno talaga kita nagkairisan. Kaya po, kung makikita po ninyo, kurukina kung gono kagayon kan pagkairisan natin. Truly pinatunayan po natin kan one town, one people, one Pulangi. Kaya po, gusto kong sinserong magpasalamat primero sa mga aktibo, may payaba ta pong mga barangay captains and SK chairperson, may sa Sanrang Consejo, sa langigas na nagparabulad, nagparakalambitay kung sensay, kana engineering office family ko headed by Engineer Lalaine Baldimoro, sa namin po ang nagtabang kay ako Bicol Party List, Representative Congressman, former Congressman, Congressman Kito ko. Siyempre po sa DPWH 3rd District, sa mga iba pa pong banwa na nagtabang, sa Menro Office headed by Engineer Edgar Arbo, sa Mayor's Office staff, sa Small Group Pulangi, sa ating pong Event Head Coordinator na the very colorful and bright Ryan Cesar Floriano. Siyempre po sa pamamayo po ay ka Tourism Office headed by Ma'am Lucila Trajano. Sa inyo po nga amin, salamat sa pagsuporta mi pagpayaba sa amin na programa mi events ning Banwang Pulangi. Kani po sa nadakilang kaugman, sa nagabining dakilang kaugman mi pagpayaba po para sa saka bilang sa sanyong alkalde. Sana po ipanagustakan pagkairisalta para po sa ikaprogreso mi para po sa maugma asin makulor na pagselebrar ta po ni kana December. Kaya po sa liwat, kan pagpabot ko po sa inyong ningamin, ningasad na Diyos maray, may advance Merry Christmas and a Happy New Year, Banwang Pulangi. Thank you, thank you, thank you. Okay, so yan po, so opening statement ni Alcalde Adrian Salceda. Ano? Ikaw pa ang alipot na pataratara si Mayor. So, pakinggan
perform, kabigyan dito po sa public yun. Sa harapan po ng municipal building. Okay, Mayor. Mayor, pwede malaman ano ang ibig sabihin ng Uyanggi? Ang Uyanggi po ay isang pulang puno. Pulang puno po na may halin tulad natin sa Christmas tree. Kaya po pag December, ang fiesta po, tinatawag po namin na Uyanggi Festival. Kauna-una ba ito ginawa ng Uyanggi? Uyanggi, kauna-una ba ito ginawa? Bali po pangalawang. Second. Pangalawang Uyanggi Festival na po ito. Sa isang pagbubuko. Last na sinelebrate po ang Uyanggi Festival nung mayor pa po yung lolo ko, si late Jesus Salcedo Sr. Ang tatay po ni Congressman Joey Salcedo. Mayor, message siguro sa mga kababayan natin. Wala po akong ibang gusto ipagpabot sa inyo kundi maraming salamat sa suporta, sa pagtiwala sa akin sa inyong punong bayan. Ako ito po ay isang malaking karangalan na bumalik ko po pagmamahal ninyo. Sa paraan po ng Uyanggi Festival. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo lahat. Okay, thank you, Mayor. Okay, so yan, ano? Paliwanag ni Mayor kung natata Uyanggi. An apod. Ayan, so, sa pesta, pulag anggi ito. Hindi Uyanggi. Ayan. Okay, sige. So, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa GB Albay Ahead. And ato nata dakol pa ki nag-arapot-apot digdi sa tuya. Iyan. Okay. Madali lang ano. Ito siya nag-apot sa tuya. Magprepara ka siya na tabi ki kung perang thousands. Depende yan sa taramon kan doktor kung piraan isi ika-cash out mo. Iyo yan. Tapos minaagad na siya ayuda kung saan sa DSWD. Bako? Okay. Sige. Tapos mga yaning tapos may napa-schedule na siya na kung noarin an operation. Ayan, ako nga ni sabi ko, ano daw ang sitwasyon? Naka-salgo man baga? Ay marinapo pa lang tabi kay Sir Herly Barrios. Dayo po tening parang tabi digdi sa tuyang programa. Okay? Sige. Usong-uso naman ngunyan na bigla baga kita kaso pitsa 30 na bigla kita dapat Bonifacio Day ano pero napano sa social media buda sa media kaya itong break up yugod mo yan. Kung ano naguruluwas ng mga istorya mananuwan sa break-up na ito. Pirang aldaw na sa good nyo yan, iyo pagyararay. Trending pagilayon. Ata, itong mga isyong ito, sa mga artistang ito, matabangan daw kita kan pagtios tangon yan. Nag-uurog mo si ibata, ngaya, o yan ang sikat-sikat. Pero alingan nindo ang pagtios tangon yan, nata na remedyon daw kayo itong mga kurukat nyilaan. Pero so uminto sa minimum wage, 30 pesos. Naging 3.95 na ngunyan. 3.95 na. Effective kasuod ma. Ayan. 3.95 na ang minimum wage digdi sa Bicol. Are you sure na ang 3.95 is sufficient enough to cover your daily needs? Sabi ito pang 400 na. 400 na. An aldaw
aldawan na sweldo. Sufficiente daw iyan, makabuhay daw iyan sa pamilya na kumpisto ni 5 katawo, mag-agom, muna tulong aki. Pero dahil lamang makatapar iyan, isipon ta na sana, so presyo kan mga basic needs. Maray sana so saro ka tao na nagpadibo kan aki ta ayos. Bako yung Tata Nems, yung mo press class na hotel nagpadibo. Jackpot, matindi. Na-post pa sa Facebook. Pero nailing ng potoro, naka-long sleeve pale. Ka-long sleeve. Okay. Ang gusto sabihin takay ni mga tugang na despite kaya na kakarampot na aumento, nata, sa mga obreros, naugma daw sa 30 pesos na aumento, o nagpasalamat man, ay salamat ngayon, nadagdagan ki 30 pesos. So, 365, naging 395. But the question is that enough? Pero, dae pa lamang. Ang 400 pesos nga ni anal daw sa sarong soltero, kulang. Alimbawa, soltero ka, igwa ka naman kilalabs, maagda ka, duman nga kita makaon, alam nga naman na ang pagkaonon mo, so, buy one, take one. Siyempre, mapasali ka man. With matching ice cream yan. Bako, o salad. 400, kulang. So, soltero yan. Sarong karaunan sana yan, kulang ani. How much more sa may pamilya na riyan magkulang. Kaso, saro, napasyara ko sa saod. Na sugo man kita na magbakal ki siyempre so konsumo. Sabi ko naman sa pigbabakalan ko kibagas. Yan nga niya ko dyan sa pigsasabing baratong bagas. Anong iyang barato? Pinakabarato is 50 pesos. 50 pesos ang pinakabarato. Dahil namin nababa sa 50, 52, 54. Bako siya nangyayan, sir? Natanya ko, uyang hiling nga sa ibong 60 pesos. Sarong kilong bagas. Komputado tabi, ang 395 pesos a day. Iras-irason mo yan. Nagkukonsumo ka alimbawa 2 kilong bagas sa sarong aldaw. That is 100. 50 na sa nangani yan. Panira mo. Hindi ka naman makakuha ki 20 gulay. Pirmi na 40, kung lang ka, mga 5 siya ng gupad. Kada pagkaon mo sana, sabi yung tanang magasto ka na sana ki sanggatos, kada meal. For 3 days, for 3 meals, that is 300. Pagkaon pa sana yan. So 400 mo, 395 nga ni. Sabi mo, 400 na. May tada ka pa man na sanggatos. 100 pesos per meal.
may isang katus ka pa man natada. Nasupuro pamasahe mo, matrabaho ka. Ha? Ano pamatada sa imo? Bakong dahi na? Kaya siya ibang ngunyan, dahi, nag-iisip na mag-agum tulos. Magdamot nguna. Maray siya na siya iba, tamay nasa sarigan. Bako, siya iba may nasa sarigan. Na kung dahi, paano na? Oh. Bakong minan, ay, yahin man siya tuga na 20 pesos an kada kilo. Utik man sana ito. Sige lugod ang langkaw kan mga barakalon. Naglangkaw man nga so sweldo. Naglangkaw 30 pesos. Oh, siya pa masayang mo yan, gura ano na. Oh. Bako, yahin man ang pagbabagong pigsasabi. Oh. Yain man. Bakong mas lalong nagtitios lugod ang mga tao ngunyan. So, maisip ka pa kipadigarbo pag Christmas? Ha? Maisip ka pa araw kayo ni ngayon kaunon ta sa Pasko? No, dahi na. Dahi ka nagparaisip ka yan. Ha? Sabi ni Tay, ang Pasko ay lilipas din. Katurugin na sana. Pagkaaga, it's another day. Iyo? Okay? O di, paano tabi? Mapaaram tabi ako ta may atindiran pagkatang okasyon duman sa barangay. May handog pa sa salamat tabi. Imbitado man kita duman. Pero salamat tabi kasi pagkantabay. Iglesia 2 days sa GB at sendo sa karayang buot ka ng opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Happy weekend! Sago naman kita sa otro simana. Thank you, thank you. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.